Ei Bodhi Rajkumar name ekko manuj elo. Te sattala building tuli tuli sekke iyar ghor elode, toktaloi ghor tulede ai sattala de. Sattala building tuli tuli te Buddhore sara oinei Buddhore pang guribatte jeye. Buddhore pang guribatte, pang gurinei ani unoi te sidinne te hi gocche, sattala ugurettun durinei duri ekkore tole song, madi song ekkan habor bijei tuli debo. Habor bijei tuli tuli Bhogoban Buddho jokke tarar se sattala building-o tolat lungegi, Bodhi Rajkumare salam guri guri hotte, "O Bhogoban, mui je sattala ugure jong habor bijei dong, ei se habor bijeye uguredi uri uri ode tui uttoi." Jokke senne prarthona gore, Bhogoban Buddho ta haboran punyo de. Aro prarthona gore, "Bhogoban, prarthona gorongor, ekka indi uri uri te uttoi." Ei, iyeni bar bar prarthona gore. Je Bhogoban Buddho noyo udiye, hodayo no hoi. Juro guri thai. Te siyot te Anando Bhante Buddhor pijedi elo, ekkere pijedi rini jeye. Rini jeinei je Anando Bhante buji parilode, iyar goranot di, goranot haborot bek udi do noi Bhogoban Buddho. Te Anandore hobo, ei Anando Bhantere, jogon siyeni buji, Anando Bhante buji parinei, te Anando Bhante Bodhi Rajkumarore holo, "Kumar, tui je haboran bijei doi, se haboran sore pela. Bhogoban Buddho se haborot dibe no dibo goi." Te sore peleye, te Bhogoban Buddho utteboi de. Haborodi no udilogoi, ene bade siyen te utteboi. Oi siyen tuli peleinei te utteboi. Udi udoi, iyar Buddho asonot buji udoi, iyar Bodhi Rajkumare te bhikkhu songho promukh siyong habi ui, te mujungedi Buddhor mujungedi guri te bocchegi. Salam gurinei guri Bhogoban Buddhore hotte, "Bhogoban, Bhogoban, ecche mo mono aja no purelo." Hoide, "Ai kiye?" Hoide, "Bhogoban, mor aja elode, mui je haboran bijei dong, se haboran bijedi guri Bhogoban Buddho udibogi. Hintu Bhogoban Buddho do ei haboran bej no udilo. Ei senotte hotte mo mono aja no purelo." Te Bhogoban Buddho Bodhi Rajkumare hotte, "He Kumar, to mono aja hene hoide purebo ai? Tui aja guri agocchi, Bhogoban Buddho judi ei haborani bej udegoi, tor punyo obo. Sei punyo loi tui edok bojor porjonto je ghor giritti gorotte, hono posabar muk no degor, iye putro konya nei guri agoj, posabar nei guri agoj. Te Bhogoban Buddho udilegi tor punyo obo, ei se punyo loi aja guri agocche tor ekko morot puo obo, mane puo obo, aja guri agocche." Hoide, "Kumar, tui ecche Bhogoban Buddhore pang guri aninei ani, tor je punyo obo, se punyoan doi ago jibonot je pap kormo gocchoi, se pap kormoan loge ei jibonot Buddhore siyong habinei, Buddhore pang guri aninei je punyo obo, se punyoane ago jibonot jettoman tui pap gocchoi, sei pappanore ei punyoane theli pele no paribo. Mane ago jibono pappanottun ei punyoan ekka hom age, to punyoanottun ago jibono pappan ekka bej age. Hajei sei pappanore ei punyoane tui theli pele no paribi, jokke no paribi, to mono aja hoide pure do noi. Tui hoide putro muk, konya muk dede noi. Hoide judi putro konya muk judi haborani bej judi udi dongi, tui aja guri theli, Bhogoban Buddho mo haborani bej uttegi, hamakkai ebarot mui putro konya muk debong. Te aja aja theli, judi putro konya tor no ole, sekke te huli hoi, Bhogoban Buddhor do hono phol nei. Te Bhogoban Buddhore bile seba pujo gurile phol pai. Bhogoban Buddhore bile tulile phol pai, ago hono do phol nei. Judi phol dedo, ami hitte putro konya muk no dedo, tui iyani holi. Ei hoide, tui sekke Buddhore tui mitte holi. Mitte judi hode, aro tor pap olo. Aro tor, aro pap olo boro. Tui ar punyo no gurile, punyo tui bonchito holi. Ei jenotte tomar hoide সুখের বিনিময়ে সুখ লাভ নয়, দুঃখের বিনিময়ে সুখ লাভ hoide. Suk guri guri jara suk pedak san, sugor haja no degon. Jara duk hosto goron, bolle duk hosto goron, tara te sugo muk degon. Jara lega pora sigon, lega pora sigode duk nei diye. Lega pora sigode duk. Duk hosto guri guri jemon dayok mile o dai ai. Duk hosto guri guri por gorot thele lega pora sigini no, sigini ekka sagori piyonne te ei building-an bani lakke o. Te iyar sagori gocchonne, sagori padonne lega pora sikkon hini jadonni. Ei je lega pora sigode yo je duk hosto gora pore. He, ar senotte bidde lega pora sigode ole yo tattun duk hosto pore, duk hosto guri guri tattun okto okto berebar mone hoi. Berebar hottoni tattun bad de pore. Te sebar mone hoi. Sebar hottoni bad de pore. Hebar mone hoi. Hebar hottoni bad de pore. Ei ekbare iyar Bharodor Bimol Tissa Bhante, jibe Bodhicariya Ashromor sidu de, ei se gelle para, ittu jeye ai de. Oi iye oine oi, jokke France-ot guro unne jeye, se ekka iye oine jeye de. Ei se Bimol Tissa Bhante idu jeye de, jokke se Bodhicariya Ashromot. Amare loi bere, goda loi bereye. Loi bere bere, te pocche ta roomot loi bereye. Te ta roomot loi bere, loi berenei, te sot na hoide, "Abu so hi baj gocche gore?" Mo te Bhante bej pannyo gorong dongor, ittu gocche. O, gore? No. Te hotte, iyar, te iye uri uri te Bimol Tissa Bhante hotte. Hoide iyar, mui hoide iyar, mui idu agong gidi, te Bhante idu agocche gom oye. Iyar, hoide iyar, hosto guri guri, hoide idu enei, iyar ikke agong. Te mui tare hongor ekkan. Bhante hongor, te pollenot hongor te Bhante, iye, tui je ta dugo hoda hoyong te hoyonge ai. Ta dugo hoda hotte, ei France-ot jokke bile manuchun nejeye, iya, tara mone hocche ne pogun beji heye goi. Te beji te tara hongor Bhante mui ekkan paper-ot peyong do, Prothom Alo sutri dine. To hoda lekkon, poguno hoda lekkon, plane-an tuli, sobit don, gurogun plane-ot tuna sini lekkon, hongor. Te iya, bekkan ikku, bekkun protistho oyon, sini lekkon, se hoda lekkon. Te hotte Bhante hongor. Tore judi ua bodnam gocchon hongor, te tore judi bodnam gorile ikkunu France to ar pogun je tui nejei doi France-ot, nejei nejei ikku bekkun je manuj oyon de dong. Te manuj oyon tenga poije bana. Te hotte Bhante hongor, tui elode Boaltali asromot. Siyen ekkan iye puri puri tui judi, tui Bangladesh-ottun ei piyot. Bhante hongor tui ejanai sabe bor oye hongor Bhante tore. Bangladesh-ot judi thede hongor Boaltali asromot thede, Bhante tui dese bidese ta prochar no gorung hongor. Tor bana Boaltali asromot ikko sigon Bhante ijebe thelin de hongotte. Samanyo ekkan hi hongor, odhipoti ijebe thelin de. Hintu sittun enei ei, Bharodot enei eto boro dhormoraji, iya, Bodhichari ashram je hulilegi. Iyen hulinei huli dese bidese guro bana hoto Changma puo durottun etton, idu tui ragor, manuchchune lega pora sujug padon, manuchchun etton idu thadon di. Hoide sebar sujug padon. Hongor Bhante tui ejanai, edokke dokke lab oye hongor. Te hotte Bhante sabe bor oye hongor, idu ejanai. Te hotte Bhante hotte hub hosto gurinei guri mo jibon idu ecche. Te hotte ta hoda holode. Te jokke bile matric pass gocche, matric pass gorana poredi IA porikke der, IA porikke dinei Ingreji-o te fail gocche. Mane IA porikke dai. IA porikke Ingreji-o fail gurinei guri, te bile hub bile aro bile dole dale porasona gocche. Dole dale porasona gurinei guri Ingreji buloi pass guri guri Ingreji buloi Dhaka University bhorti oye goi te. Ei se Ingreji loi Dhaka University bhorti oinei goi, te Dhaka University-tun te bar oye. Te hotte sekkene hoide jokkene sidu porasona gorer, TV sebar mone hoi, berebar mone hoi, indi undi guribar mone hoi, hana danat hosto peyong. Te mui hotte Bhante ikko, hoide sekke hosto guri utteni de ecche hoide ei obosta eccho. Te mui hotte Bhante sekke hosto gocchoj tinitte do hotte jindi icche sindi guro. Hakke America jor, ekdin suk, suk. Phol patte, suk patte ai. Ittu no je bede. Ode. Ehon te iyar ikkunu France-ot hole France-ot jor. America hole America jor. Australia hole Australia jor. Japan hole Japan jor. Te ita ikkunu Bharodot ebar balokkani ekka saka hulilo ashram de. Bharodot huli debo, ebar Gondasora huli debo. Aro gelar sunilung Assamot ekkan huli dilo goi. Gel, gel. O, sara noi, o. O, o, de. Ami atto, polle ami atto Bharodot jei ami, jekkene. Te ei se iye, iyar ikkunu, te iya dese bidese ekkan nam gore rai. Te ei se Biyong Lipsu bhante hotte, ore judi hosto iya sini sigen no ottu, ei je iya jin te mo hotte bhante, lega pora no sikke bade, judi lega pora no sigile, hono te judi bidde sikke no urile, hosto bitto guri no sigile ai, te hotte DC ek duk guri berai, guru sorani o ek duk guri berai. DC bo ele, peon o ele, mistri ele, tara ek duk soman goron. Aro guru sorani o ele, tara ek duk guri reni, manje reni jai. He, kurbo ek duk guri bera noi, manuj ek duk guri bera noi. Kurbo gele hono jone reni jon. Ei jara lega pora no janon, hono jibonot tara to gom podot no jebak, tara manuj sobo do bajan. Te mullo no don ai. Te lega pora thele tara mullo don hotte. Hei de parile tara mullo don. Ei se iya Biyong Lipsu bhante hotte hosto gocchon munitte iddu. Ei siye hotte bidde sikke orjon gotte geleyo IA pass, BA pass, MA pass, doctor, engineer odo geleyo tattun bohu hosto gora pore. Ei senotte polle hosto gurile te tara bidde lab guri paron ai. Ode. Suk no oi de. Hoda no hoyo na. Ode, ode, ode. Suni thago. Ode, ode, ode. Dharma Chakra Buddho jiyar te bani. Bani. Sat na do. Do, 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 do. Ei siye iyar ei lega pora sido gele hosto gora pore. Te aro olode jara chasabad goron, het kitti goron. Tarayo rodot puri, jorot puri, boja hugi amor hei, jarot puri rod, tara hostore hosto noi, dugore duk noi, tara het kitti gora pore. Ei jara dugore duk noi, iya hostore hosto noi, jara het kitti guribe, tara te bojoro hora ge bhat pani pande aide, het kitti laboban oi paronde. Te jara hosto gora pore. Ei je hosto no golle, tara te iye guri no paron. Ei tola gun ode. He? Mo atte bo hodi ai. Ei dago mulle, dago mulle bo ai jokke iye de lagai. Tole, tole lak de. Ramone sidi botta ki ai. Sekkene, tiya, iye sekke do samuk suri sidi lak. Gorib. Mane jum hei hei solon. Te hiri tenga puje dibo. Ei je durot potton roi indi ebe bak, sini tenga sinde gorte bile udonot ai. Aguno huro ekko jalle, aguno huro jalen jale, agun hotte ai. Hingiri tenga dibe, hingiri tenga dibe, te ekko hudo mara gocche ge sokkot. He, sokko iye oi jeyegoi atte pura. Te atte puri iye oi jeyegoi, hintu sokko iye oleyo, atte puri sokko iye oleyo je lega pora sigeye do. Lega pora sigene je, se atte puri lega pora sigene, se pobo tagune operation guri dinei di te sokko aro gom guri dun aro. Je pogunotte sokko tara iye oye, se pogune lega pora sigeye sagori duri duroi, tara sokko gom guri dun de ai. Te ei senotte duk gocche enette na de iyo. Duk gocche te lega pora sige pacche. Ebong duk guri tara lega pora sikkon te ma bappun duro sare sare tara iyo ekkere ekkena, ki rodot no bejinei hadon de ai o. Ei senotte duk gora pore. Te aro het kitti guri gele hongotte duk gora pore. Jara bebsa banijjo goron, jara bebsa banijjo guribe, tararo hosto gora pore. Hitte ekkan dogan hullon, dogan hullon, ei dogan ecche ekko customer ene, holona iyen de, udibeye, ubon de, udibeye, iyen gor, udibeye. Goda habor subor berbadi guri meli dilo. Rag guri nw paribo te sekkene. Rag guri dile te doganot bejai nw jebo ar. Ei se dogan daccere goda seder beder guri dile thoi di jebakkoi. O udona, bojona, porana, isi guri guri. Sojjo, ei sojjo. Meli di hole nw jebak ar tai do. Hintu meli dile ekbar meli dile, dibar meli dile gage laj ese nw hole lobakkoi jatto. Hintu se meli dede dukkan sojjo guri nw pare de oi, tai do nw jebak ar. Ei dogandari odo geleyo, ei sojjo gora pore, duk hosto sugar gora pore. Ei senotte bebsa guri do geleyo, se hosto sigar gora pore. Ar maje moddhe ecche mor ham age, ham age bile doganot no jele, bebsa judi no gele, se bebsa te laboban oi no paribo. Tattun bebsa bile, bebsa no jebatte jele jei, sojjo ham tok tattun. Sojjo tattun se goro manuj iye ekkan guruttoban tao, tattun sini pele nebile, ei sotton ja pore. Ei sotton bebsa banijjo gotte geleyo, Niyalsi gurinei guri, duk hosto guri guri, tattun bebsa gora pore te, bebsat lab gora pore. Ode, duk kammo je sidokke. Te iye gora pore. Ode. Te aro olode jara sagori gotton. Sagori gotte honda iye, sagori gotte gotte nitto bile jara bank-ot sagori goron. Tenga dinno tenga gonde gonde pegatte oi bili. Tenga gonon de ai. Dinno bosta bile tenga, dinno bosta diye tenga gonon. Belle ole hali ade jana hoi. Dinno bosta diye gonon. Bosta diye puro puro iye guri guri poran de. Tenga gonon de ai. Hintu belle ole ette hali ade. Ama po yo, iya, ela do Sonali Bank. Sonali Bank-ot age. Sonali Bank-ot. Te hon ida bank-ot kari guri na. De, ode, ese iye, duk hosto guri ole yo, je sagori golle ai, te thik moto daitto palele, je te iya, sagori unnoti guri pare. Tui mara diye, dangor, dangor mara diye. Oh, oh. Noi, noi, siyen noi, siyen noi, siyen noi. Siyen noi. Tomar lecture ani hakke di parlam do. Ode, ode, ode. Te aro? Ode, ode. Te aro olode oi sagori gorana jedokke hosto ole duk hosto guri gora pore, thik sittun besi aro olode e hosto gora pore de, bhante oleyo duk hosto gora pore de. Bhante oleyo hosto gora pore de ai. Ekbar, idu ebar agede ekko bhante, moi hane de, hane bhante otte ke iye ora, te mujeyo. Te tare hotte, "Abuso, tui sene sinde no gori," hotte, "sene sinde no gori." Hotte ama jibonot ecche bortomane 14 borsa hade diri. So, ei borsa ole 15 borsa obo. Ama jibonot do hotte ei hoto manje olehon goron, hoto manje ninde goron, hoto manje sroddha goron, hoto manje puja gotton, hoto manje madat guri ragadon, thik nei? Hoto manje joi duni duni nejadon, phul sidi sidi nejadon, hoto manje thengot gadodon aro, thik nei? Te hoto manje, hotobar hoide hotte sobo ani bela pore. Hotobar aji hol kol guri tha pore, hotobar uboj tha pore, hotobar hi hebe ha. Emon somoy ejede, ek goraj bhat jugulebar moto seni bhat no thai. Emon somoy jugule ejede, hi hebo hi nebo goda, goda obab nei iye te. Kintu sob somoy do sekke noi. Te jokke puran iya, maje moddhe gorom bhat purane page, sekke paide juro bhat. Maje moddhe juro bhat purane page, sekke paide gorom bhat. Maje moddhe ekka morot iya, mot bajong bajong thon purane page, sekke se jinissani no pai. Maje moddhe thonani pai, sekke osuk hei no pare. Te peleyo hei no pare. Jokke purane page, sekke ei se dukkan hoide Mahakoshyap Bhante hoide ai. Mahakoshyap Bhante hoide, Bhante jibonot bile sobse ekkan duk olode, jekke purane, jiyen purane page, sekke siyen hei no paide. Gorom purane page legi thanda, thanda purane pagile gorom, anuni purane pagile nujjo, nujjo purane pagile mot pacche pacche purane pagile anuni. Ar jokke purane page tonani peye, sekke no pai, jokke pai sekke hintu heyo no pare. Ei senne dugotta, dugotta te. Ei se hongotte Bhante jibonot jokke senne obogoi, ma bappun monot udiye, ma te iya, ma bap monot udiye, atto guruma monot udiye. Se enne enne guri se dagiye, enne guri iye guri dagiye. Sekke sini monot ude de. Te monot udile do, te monot udile ai. Te ecche monot ucche, siyen guri do hono ei no acche, ui no acche. Ekbar monot ekbar hudu bebe goi o sini de. Ei, sini de. Bekkani sojjo sojjo guri tha pore. Ei siye, probojja jibonot do gajor tole dade, bajor tole dade hom duk noi. Te maje moddhe gele para hongotte, ei jokke pindosoron guribo ai, ei ekbar ek sapta porjonto din mane jot di ekkan sibor loi tana, ekkan bana, ekkan sibor loi tha jai. Jokke ei thade, thade, thade nitto benne ole, ei nitto jora jora bijibo, sittun hade dido sugode sugode aro jora nei. Aro biji jai. Je bije uro, te se bije uro obostai jokke por obo, pindosoron rokto obo, te pindosoron jano. Te pindosoron je je battun pai oi, battun pebo oi, battun hade, jiyot tha jai, goda pigiri, pigiri one goda doron di, te battun sabekko jan boji battun hade pire uro don. Ekbar monor moddhe dugottun ekbar oyonge. Edok bojor olung ek saju suge oge battun hena pelung mui. Ei teja, teja bojor. Te tar 18 salot, 18 salot agede, 17 salot hotte ai. 17 salot ses dige, sekke Pindodanottun ecchongoi, iyar bocchong ekkan polythene bijei ne bijei. Battun hango, hang. Nim, iyar, ecchong boji bujoi, bijjongoi, jorot biji bujoi ecchongoi. Jorot biji bujoi ne, iyar boji bujoi battun hango hade hade goda pire olla na latto na. Pire olla na latto goda pire. Ei iyan juri iyar battun hade indi iyar. Te ei sojjo no oine te hongotte. Ek saju hotte dok patto guri ani ani. Ek saju suge hotte battun hena pelo. Te se nai. Te ei ai. Te mone mone nijere holunge, "He Ojit, harore tui hoide harore mor duk lagene tui no ejoi. Hare tore ei dukkani pebatte tore hoide pade no don. Haro jone tore iyen iya, iyen iyo pade no don. Tui punyo pebatte, punyo ene sugi obatte, dugottun mukto obatte tui ene ejjoi. Hoide tui sojjo gor, duk gor." Te monane ekkene santona bade de. Haro jone tore pade no don. Hono jone tore ekkene duk no don, tore do ini idotte itte dugottun mukto obatte sojjo gor. Iyen hone gaga monane, te sojjo. Te sijje monane sijje iye hoide ai. Monane sthir, te mani neje pare ai. Te mani neje gaga santi lage. Hi santi lage? O, e gorot tele iye. Iya ki, iya ekjon roi thale, dijon roi thale do, poribarot tele yo ma bap bhei bon thai. Bekkun do iyot dega jai de, iya mane songno bocche oi. Maje moddhe mono duk lage, maje moddhe hodo hoda batta iye no gore, iye ham gora hosto pa gore, somajje loi song no gora puri no pare, hoito edattun te bek kom oi, duk pa jai ai, soman soman noi. Kintu iye nitto ekkan ekkan aro siluno dole dole pale no pare. Kintu bhante jibonot eni do prani hotta gora no pore, sur gora no pore, mije hoda no pore, majire bor hoda no pore, mod ha no pore, mane nitto iye sil pale pale agoj. Muri geleyo jibonani sartok. Te muri geleyo jibonani sartok. Te gorot tahole hoto pap gora pore. Prani hotta no hocche guri ta pore. Te monot udilode eto bojor porjonto je prani hotta no hocche guri agong, sur no hocche guri agong, mije hoda no hoye guri agong, por paolle no hoye guri agong, mod no hoye guri agong. Gagai monot ekkan huji lagede. Ei se sukkan olode grihi jibonot se sukkan no pai. Grihi jibonot se sukkan no pai. Nitto benne potte udibo yo, jibure hotte, "Mama, iyen gor de," gocche goi. Aro indi ede dor, iyen gor de, te ekka iyo dole olo, dole olo no gorilo, ei morotto. Te morot duk ole, ecche ekka morot duk pelo. Ecche ekka hille ekka pucchukka hoda hode, aro jaji macche hoda holo. Ei jaji macche hoda hobo. Kintu bhante jibonot ene ekbar jaji macche hoda hobo no bolo. Ekbar manjore rag guri hoda hobo no bolo. Te sei sorsagan do no olo. Ei sinte probojja jibonot ei jidu te pare, hote sil duk suk. Bijon age ni tomattun? Simul bijon age? Bijon age ta bhante hote de. Oi age, age, age. Ekkan de, ekkan de dile, tarare dile obo. Mon, iye, mon boro. Ei je, ei probojja jibonot hote duk oleyo, ei sini mani de. Ei je bhante jibonot hote edok bojor tenete, bhante jibonot ei hote bo, pujjo boro bhante judi, ei 12 bojor jabot te judi hosto no guribo, boro bhante de no obo. Te Bhogoban Buddho judi 6 bojor judi kotor judi chesta no gotto, te seniye te, iye ki, Bhogoban Buddho Buddhotto lab guri no parido. Ei se Bhogoban Buddho Kumarore jer oye, "সুখের বিনিময়ে সুখ লাভ নয়, দুঃখের বিনিময়ে," te duk guri guri, hosto guri guri, te suk lab guri pare de ai. Ei je, te duk guri guri, hosto guri suk lab guri pare. Ei je probojja lole jidukke hosto, ei giri manucchunottun aro duk ham gotte jidukke hosto, punyo gotteyo hosto age. Punyo gotteyo hosto no golle, te suk lab guri no pare. Te jara ami sogedi degi pholona majon guri har. Pholona bor bor sagori gorer. Pholona bor bor building baneye. Te ini do magana motto no pai. Ini je te ki ago jibonot guri ecche. Hotter binimoye. Hotter binimoye ago jibonot punyo guri ecche. Ei se punyo ane tare, se punyo ane tare ani dede. Manje ja sogedi dan, mone do hoi pebatte, kintu no hoi, no pai. Kintu tar nei, punyo nei di. Punyo nei di. Ei jenette Bhogoban Buddho hoi, hosto guri guri oleyo dan dhormo gora pore. Jemon, bhante, suk to ole suk no pai. Suk to ole suk no pai. Suk to pai, dukkani jodi iye gurile, hosto guri te, se suk pai di. Kormo te suk pai de, bhante, kormo. Bade manob jibonot do hudu sukki. Duk, duk. Iye jibonot do, balyo jibonot do hajar diye pare jai. Ar je duk gora suk guribar duk gotte posa pora de. Je. Ar buro ole jere ton duk dan diye, ban diye. Tara ekkan. Oi, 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 ekkan. Iye manob jibonot. Oi, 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 no laibo ar bojong. Te ei je, iya, ode. Ode, ode. Ei je, ei hosto guri oleyo, je jidur hosto guri pare, te sidur phol pai jai. Sorbo ses mui honge olode, je jidur hosto guri pare, te sidur phol pai. Mane, ekkani bhul gurile, ekkani phol pebo ni. Diyani bhul gurile, diyani bhuyor te phol pebo. Aam gaj kattola judi jidukko lage pare, sidukko phol pebo. Oi ja jidukko lage pare, sidukko. Thik ei jibonot o ja jiddu hosto guri pare, ei te siddur phol pebo. Te ei sinite punyo guri guri hosto, iya, punyo gorana yo, iya hosto gorana. Te hittei dan gotte yo hosto gora pore. Dan gotte hosto gora pore, noi noi de pore. Te iyen hosto gora pore. Te sil pala yo hosto gora pore. Porane magede jinissan gom gom hei no pai. Te bhabona gotte yo hosto gora pore. Hosto gora pore de hire durbande thana, kolor ekkan de buji thana, mona hotte no jani jibe thana. Je hosto gora pore. Ei sinotte Bhogoban Buddho Rajkumare hotte, "কুমার, সুখের বিনিময়ে সুখ লাভ নয়, দুঃখের বিনিময়ে te suk lab oi de." Te dukher binimoye suk lab oi, se duk hosto, duk oleyo, hosto oleyo, Bhogoban Buddho je bar bar, bar bar, bar bar tumi guribe, punyo anire iri no dibe hoye. Punyo anire tumi iri no, te punyo guribattei monani bile sangadik dol raga pore de. Te monani dol ragabatte hi hittei monani dol ragebe sele bijek gurinei olode ekkan iye punte. Bhog sompotti thele hebar debar obab no thele, hebar debar obab niji niji guri ani dede yo. Tenga bujine ani dede de dan ami ye ai. He, danor darai ani dile yo, tenga bujine ani dile yo, kintu pire dicche ole yo, to suk no thai do. Te suk no thai. Ei je suge thebatte jene je bhog sukkan dole dale suge puribo guribatte jene je, tattun aro sil pala pore. Te silum pale ne pale yo, poripunno te suk lab guri no pare. Hitte suk lab guri no pare? Poribaror moddhe ette ette hulunge bo, e bhantere hongotte ai. Te hotte manjor segarani ekkui noi. Te mui hotte Bhogoban Buddho hoye de nana kai nana songha. Manucchuno segarani jedokke alada, monaniyo alada alada. Segarani ekkui oi pare. Te aro tumi jadon ekko manuj, aro ekkui tara, dojon ekkui. Kintu ekkui oleyo monani je alada. Ekka ole bekkun thai. Ekka ole bekkun thai. Samanyo ole bekkun thai. Ei siye nana kai nana song. Te ekkan gorot poribaro sodosso oleyo, ekkan gorot poribaro sodosso oleyo, segarani jodi bekkun jodi ekkui oleyo ai. Kintu monani do ekkui noi. Monani ekkui noi. Monan do ar bekkani buji no pacchi. Mane manjor mon sohoje buji no pacchi. Ei Tridip raja ai. Iya, Tridip rajar po, iya, Tridip raja olode Nolinakko raja iya po. Tridip raja. Tridip raja bile jokka sigon elo. Ei raja nangor bile raj punye peleyon. Accha. Se punye bile mela bocche ai. Tara bile se mela bile loi beral loi di ai. Te loi berade berade goda guro bile goda melani bile pakka de bade. Ekko bile siramigor bile hutti so dekki ai. Hutti so bile te, iya, Tridip rajare Nolinakko raja tare loi di. Sekke horot guri loi berar ade. Oi, oi. Te loi berar, sibe loi nile puji oye. Hutti sobo bene puji oye te. Siram oye, madir hutti. Mande. Ei sibe hutti bol bene puji oye, goda bene hara oye oye are. Aro hamakkai poredi hutte hutte Edo mukti sobo dekki. Edo mukti sobo degei degei gom lage lage Tridip rajare. Aro se Edo mukti bo loi di. Edo mukti bo loi dinei te Tridip raja puji oye. Te iya, iyet enei bile gorot enei iyar hara helali. Edo mukti bo loi se hutti sobo hara hor dubo milinei ai. Hara hode, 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 hode. Edo mukti bore hutti sobo bidire bore do sai. Bar bar, bar bar chesta gotte gotte te no pare haner bili. Wang, wang, wang bile haner, hub hanilo. Hande hande bile te hitte hane? Te bile Nolinakko rai bile ei de sadi. O Tridip raye Edo mukti bore hutti sobo bidire bore do sadi. Ikkunu somossa oye. Edo muktibo hinile pai, hotti sobo hinile pai. Oh. Edo muktibo hintu hotti sobo hinile no some. No some. Ei ek mada song hani lodi ai de. Hante, hante, hante te juro olo. Ei biret mono duk. Ei seye ekjono mono aja nijo monan judi no jurele ekjono mon ekjono sohoje puri di no pare. No pare, Bhante. Sen sombhob noi, Bhante. Mane nije nije puri no pare. Nije nije puri no parile, manje puri di no pare de. Tui Bhante, tui ekjonore hone hono bore no. Bore no, ete nije no bujile, no bujile. Ei se ekjonore hone hoi, bore no, ete nijottun te bujo. Te judi pari duo, Tridip Rayore nole dekto nai, ta bore buje parilo. Hintu buje no pare. Hitte edo sobo hinile pai. Hotti sobo hinile pai. Hintu hotti sobo bidire do edo sobo no some. Bore no. Te bore no, te bore no elo, te hanilo. Ei se ekkan goro do, jadoge te judi no bujile, ekjono mono aja ekjone je puri di no pare. Je no pare. Ekjono aja ekjono mono aja puri di no pare. Te ei poribarot moddhe ai. Poribarot moddhe ole te do suge te do ekkan poribar. Ei jente iyar olode, iyar hi obo? Ekkan poribarot thedo sele, iyar ek pagot judi hedo sele ai. Ekko judi ron hai, ekko judi pej hai. Te ron pej judi hai, te ekko hai ron, ekko hai pej. Ekko ron hai, ekko hai pej, ekko ron do judi tona dile, akko do pej no hai. Te pejcho jibe hai, te do mono duk pebo. Ron no aro ante. Ai, ron, a judi pejcha de jibe, te judi pejcho ranile, te ron no de no hobo. Te ekkunu ron do no hai, pejcho no hai, bekkun do obo. Te ekkunu ron no pej, te ron pej judi, te judi ekjone judi sigar gore de oi, thik age? Mui ron, ecche ron no hem. Ta monan jurok, pej hok. Tale sen judi bujile, tale thik age. Ar judi hoide ekko hoide oi, thik age, ami ecche pej no ebong, ron hok, ron no ta monan purok, thik age, se khetre kintu iye olo. Kintu uboye do pedot do no pocche ora osubide obo. Te uboyor pedot puribatte ron pej egottor guri judi ekko tobat tuli ranile ron pej uboye baj nilibo. Kintu se bajchan do bekkun sojjo gora poribo. Ei je ekjone sojjo guri no parette, no parette. Kintu senette no olo ar. Te senette sei somossagan mane sei iyan dole dale iya gorotto jene je, ei senette puri iya mane iya dojone heban bara uri onde, rono pejo bachan, ei se bachan bekkunottun sojjo gora porede. Ei sojjo guri guri te ek pagot hei parede. Ei ekkan gorot thele yo senette onde, ekkan bana nije endoi noi. Ei mabo dukkano bujo pore, bappo dukkano bujo pore, nekko dukkano bujo pore, jibo dukkano bujo pore, puo dukkano bujo pore, mokko eno bujo pore, nekko eno bujo pore. Bekkuno dukkan bujo buji ole te sekke soman tai hittey ek pagot te bhat tuli pare. Ui, mane buji parle olode ron pejo bachan te sojjo guri parette ai. Sojjo guri parette. Ar jodi ron pejo bachan ekku buji nale sojjo guri no pare. Ei se iya, honda iye, Siddhartho grihe tekko dade. Monot pocche posaba aro bei bonun. Begottun bej sugi onde se jacche manuchun. Te ei je monot pocche po, monot pocche po, monot pocche bei bon bile pele, manuchun bile sugi on ai. Kintu mui arek tap egei jeinei je honge, bana monot pocche ma babor puyo noi, bana monot pocche beiyor bei bono noi. Ma babor jen posaban monot pocche lage, posabaro ma bappo monot pocche lage de. Te nekkor jen iya, nekkoro mukko monot pocche lage, mukkoro nekko monot pocche lage. Iya, ma bappo posa monot pocche lage, posa ma bappo monot pocche lage, bei bonoro bei bono monot pocche lage, te ekkan poribarot te suge de pare de. Te songorito de pare de. Ei se monot pocche poribar, monot pocche posa pade sele sohoj noi. Te dharmik ma bap pele, dharmik posa bap ana, iyen olode ago jibonor je punyo lage. Punyo lage, te ago jibonor punyo lage. Ei, poribar, ei, oi adorsho poribar hoda hoide, ode, ode, ode. Ei se monot pocche po, monot pocche iye bile elakke, ei idu iye, ei yar, ide yar, Ajasora. Ade. Indi ei Jomosubo sindi Ajasora. Ade. Ar Jomosubo leja Ajasora de. Oi, oi. Ei se Ajasora sidu iyar Porhana name ekko ubasok elode. Porhana ubasok elode tin, tar olode tinno se Ajasora noi, ade. Iyeni? Joma jubale ta aja sora na, ante siyan olode indi Tubulong. Tubulong sini, uguredi aja sora. Oboladi de, oboladi. Ode. Aja sora oi joma jubale jade. Bile, siyan. Esi aja sora bile, tattun bile poranattun ai. Tinno po bile. Ekko nam bile Buddho Chandra, ekko nam Dharma Chandra, maccho na, siyo nam bile Sangha Chandra. Dangor boyo, dangor bo na Buddho Chandra, maccho na Dharma Chandra, siyo na Sangha Chandra. Te bile jokke bile dangor botte buan ai. Bekkunotte buani unoi. Te bile hoide bile putlok, babo gorot tona bap no tai, beiyo gorot tona bei no tai. Haje jonmo ona ekkan gorot tano jai, ekdin paro obore, ejo kocche no bajade bekkun judo. Bekkun ole ta bonore ai, ta boda sunon bile bekkun judo. Te judo oile oi, te judo guri didoi. Te bile, hoide bile, te ta bonan dile ba, tui mo gorot thakki. Siyon hoide bile ba, tui mo gorot thakki. Macche hoide bile ba, mo gorot thakki. Hono jone bile gorot bile te iye no obo. Te hoide bile mui dangor gorot no jem, macche gorot no jem, siyon gorot no jem. Mui ama adamo hiyongot mui thembe. Tara adamot, ekkan aja sora adamot, sara hiyong da bhante no tan, se hiyongot bile ter oye de. Te tere te bile hoide, uno, te dangor bile, tara tinbe bile sinta goron de. Baba re, baba ta hara gorot no telo, ami te hene palebong. Te tin beye bile, tin beye ai, te bile honde, "Bei tui edok, tui edok, tui edok." Te tui edok dibi. Te bile mui edok, mui edokko, tui edokko, edokko dibo. Te tin beye bile tola balle tulibe. Te ta pore bile diye bakkoi. Te ta pore diye bakkoi, ei ta pore, ei siren bojor, bojor dige dore dale ei sottun suge bile hebare ai. Te ei je sa, iyar, oro de ai. Te porana wajoge, ta pugun jidokke gom peye, ta puduguno gom peye. Ta pudugun gom peye, ta puguno gom peye. Ei je bana jodi pugun gom oda, bohu jodi gom no oda, majje ekkan de, purona tarmi, purona ekka bohu omuge somuge noi. Te bohu loi ta bohu jodi gom no ole, nitto jodi gudo dido, te ei nitto bile gaccho pore oi, nitto jodi gudo dido, ta bohu tarmi oda, ta bohu odarmi goi lun do. Ei senette bek suk lagede ai. Nadino gom lage. Te ei senne ta bore, ta bone tare suge te palon gocchon ai. Te jen ta bone suge palon gocchon, thik sedokke porana wajogot hoboyo, Buddho Chandra poboyo, dangor bile oi do iya sinde, ei longudo sinde jamei utte goi ai. Te sidu jamei utte ode, te siduyo te hakketi gorile, ta bo nanga bile te aga guri thoi de. Te bojor bo sej ole, ei hana guri ani dibo, ta pore degi. Ta be Buddho Chandra hono din je no de put, me ani de. Kintu te noi. Hoi te bile sindere baba, hakka dai, ajure iyan guri paleyon, mottuno palana usit. Te iyan guri dene de, te sikkuri paledon. Te ei je sa, Buddho Chandra hojpiye po, hojpiye bo peye. Te dharmik po, dharmik bo peye. Ei te ago jibonot, ei ago jibonot punyor phole dharmik po, dharmik po, ei lagot pade. Tinno po, ji agonde, ji agonde. Iye. Te ei se iye, ei ago jibonor punyor phole, ei seniyo lagot pade bekkuno lagot no pande. Te iye jarattun bile ago jibonor punyo thai, dharmik po, dharmik po lagot paite, oi suge de patte. Ar dharmik po, dharmik bo judi no paite, duge duge te patte. Ei sinte ekkan gorot suge te do jene je ai. Siyanye dhormo porayon manuj tuli do gele, dhormo porayon judi manuj odo gele, ebong nijo poribesh-ano dhormo poribesh tuli do gele, nijottuno se hacchekkaniyo achoron gora porede. Mane gorot se poribesh-ano tulo porede ar. Siyottun ei se poribesh-ani gori tulo porede. Ei se poribesh-ani gori tulibatte jene jei, o sabare yo se poribesh-ani dega porede de, ei jane se dase guri udon para. Mane se hoda hon para. Te ama Changma somajot uttum se hoda dhormo poribesh hoda suni pebo. Ama somajot ami dei de, ami jokke sigon elong. Ama acche guro mane pochan ojon de, ei rekkuji guri pochan ojon de. Mane hobi tobi pochan ojon de. Ui sigar gorana pochan ojon de. Te samuk togana pochan ojon de ai. Te beng dora pochan ojon de ai. Ei se ama iye seni pochan ojon. Ei se kintu ikku do se pochan ojon do na. Ei ikku dhormo pochan ojon de o. Ei se Changma somajot se purbejottun ikke ei dase te guri udon de. Senotte Changma somajot ebar te ekka ekka gurinei guri dhormo podot etton de manuchun de. Te Dharmapodot etton jokke dhormo gotton, bara dhormo guribette hotte senette, ui hotte dano, danor punyo lage, silo punyo lage, aro hotte hoda batta guri docche yo lage. Te hoda batta guri docche te bacche jene jei, ei Bhogoban Buddho hoi, ei hon poribarot moddhe suge thai, hon poribaror manuchchune suge than, sei poribaror manuchchune suge than, jigune bile khoma sil loinei doi, khoma porayon onei oi than. Mane khoma porayon onei oi thele, se poribarot te se suge thei paronde. Ei se khoma porayon ona, mane doye sil ona, mane doye gorana, khoma gorana. Judon, judon, te sit puro, sit puro guri ona, mane sit puro nai. Te sit puro, sit puro na, khoma guri dena, doye me gorana. Mane iyeni iye guribatte jere je, mane iyeni pakkone sigibatte, ama atte boro mane moddhe ekkan piriman. Mo aju ai, mo atte boi jokke mui dem, bajarottun pide ani dibo, hono ekkan jinis ani dibo, nadin bage juge ho, mot purok pet no purok hoi. Ekkan hoda hobor. Mot purok pet no purok, bage juge ho. Hitte bage juge ho, hoba jede, ei ho, hitte hoi, je jinissan age, se jinissan bak guribatte. Ekka ekka bak guri. Ekka ekka bak guri hittei bekkuno pedot duri gele mot purok pet no purok. Petto no purok, mot purok. Ui doye me jinissan bak guri hobatte bo. Te doye me je hai bana duri thai bele sit pura guri jinissan no elo. Ei, doye mo dhormo punyo thebo. Hodo. Ei senotte ui se doye me hojpana jinissani. Tumi de. Ama baba nai diye je ei ekkore motte bo ari de, bo bujje bujje loyon de ya. To hono ta dokan de hojji badi. Ei motte bo jani hadiye, da bo diye, oi gadi no elo, mui gadi do thada, mui iya dudo udum diyan de, de ba de gome de tu. Ei se agedi to, agedi ai, agedi manuchunor iye de. Doye me jinissan hitte edo ai. Sale iye de ai. Jemon ai, hitte udi jar ai. Bhogoban Buddho ai. Ek somoy Anando Bhantere, hotte Anando Buddhor sasonan bana 5000 bojor thebo de. Iya Buddho sason bana 1000 thebo de. 1000 thebo oye. Te iya ar iya 1000 se bare no thebo ar. Hittei nari jati Buddho sasonot probes gocchon, mane 1000 bojor thebo. Te sen hone oi Anando Bhante hoide, "Bhogoban, sale me mo bhikkhu songhor jimbe atte 1000 bojor de." Na hoide Anando tui prarthona no guri. No thebo sekken hosto obo goi. Na hoide hosto ole tui de. 1000 bojor de. Bar bar prarthona gore hente 1000 bojor diya oi. Te 2000 bojor oi. Te iya aro se hoda sune sune aro iyar Mollor iya Debraj Indro. Debraj Indro hoide, suni suni te ecche, hoide, "Bhogoban, tor jimma judi 1000 bojor thai, bhikkhu songhor jimma judi 1000 bojor thai, mor jimma tui 1000 bojor de." Na, hoide Debraj Indro tui prarthona no guri. Hoide iya manuccho sekke besi pabi oba. Hub hoide na pabi ole ode, je palon guri palon guriba. Te prarthona gore ditte tara 1000 dibo, 3000 bojor de. Te se poredi aro Mollo raja ecche. Hoide Mollo raja hoide, "Bhogoban, me 1000 bojor de." Na, hoide tui prarthona no guri. Hoide tui judi eni iya, se to, iya somoy besi manuj pabi oba. Hoide dhormo doboi no sinibekkoi. Manuj harani maramari guribe. Na, hoide harani maramari je palon guri, palon guri, tara ole de. Te Bhogoban Buddho Mollo rajatte 1000 bojor dibo, 3000 bojor, 4000 bojor. Te se poredi aro Dotto raja ecche. Dotto raja hoide, "Bhogoban, mor jimma 1000 bojor de." Na, hoide tui ar prarthona no guri, tor puro andar tar somoy moddhe. Tui prarthona no guri ja. Na, andar ole tui de, je palon guri palon guriba. Bar bar prarthona guri hente tara 1000 bojor dibo, ei 5000 bojor. 5000 bojor sasonor moddhe 3000 bojor polle Buddhor jimma jeyegoi. Te bhikkhu songhor jimma sen 1000 bojor, 2000 bojor. Ikko iya ke iya 2500 bojor otit oi jalloi. 2500 bojor otit oi jokkene ikko bhikkhu songhor se sason jeyegoi, Debraj Indro sason sole. Oi, Debraj Indro. Te Debraj Indro sason gore sinduri so, Buddhor amolot manuchun hidokke elak, 1000 bojor amolot hidokke elak, 2000 bojor amolot hidokke elak, ikko 3000 bojor amolot hidokke. 3000 bojoro hoda bad, mui ikke duro hoda bad dim, Buddho amolo hoda. Accha. Ama ikku tomar boyos age iddur. Ama boyos iddur. Tomar iddur, tomar baba amol huddur elo, tumi hiduk atte amolot, toma atte amolot hidukke lagot tumi siddur iso. Dek, toma atte amolot, toma atte amolot hoda bad, toma amolot so. Toma amolot moddhe, toma amolot agadi, elaka sigunor udor dal mili. Ada pene manche iye hon. Pulona hede paro ne no paro? Soli puri paro ne no paro? Bebut bani hejan paro do? No paro ole mottun udora nicchoi. Eta udor dal mili. Solan doi, bato hoja ei, te dibe. Te sini, sini atte amolot. Accha. Te babur amolot, babur amolot toma amolot ai. Te sekkene bile hei di no palle, hakka jidu, hakka nanu, mamu, iya, te ikkine ne, jokke ja, bile iya, tottun ekke agon ni, mui de sorop bacchonge, hoide agon do, hoide bile dokke ni, anicchi na, hebe do, te dile, te udor de. Te ikku toma olo ikku bottoman amollot, udor sale udor no pai ar ikku. No pai ar. Udor sebar age ar sinta goron, te suji paribo ne no paribo sinta gora olotte. Di paribo ne no paribo ai. Di paribo ne no paribo, suji ebong ki nile di paribo ne no paribo, te sinta gore. Degede ode di paribo. Di palle, te dibo, judi suji no palle, te no dibo. Te ikkunu sinta gori so, hittey sedokke oye. Agedi moyome manuchunor monot, te Bhogoban Buddho hoide hittey ki oi? Manuchun din din manuchunor monot lobh baribo. Manuchunor monot din din rag kuttiri baribo. Manuchunor monot din din ohongkar ani baribo, enette side sikke obak hoye de. Dhormo ni no pale bakke. Te sasono nitto sere diyo de. Hittey agedi sa, agedi hittey tara to lobh pa no gore. Agedi ubasok tui sinde guri sa, agede mui dekkong amar atte amolor sekkene ai. Ekkan judi pire judi thele, tul judi thele, tulan de te sontutto oye. Ekkan pire ai. Manjo ghore judi berede gele te soba set noi, ekkan gajo chair judi pele, te thik pai. Hintu manjo ghore bele ghore ghore te gajo chair. Gajo chair moddhe udu udu chair ani oi. Ene soge toge almari nei tattun. Dogon agonde dogon ekkune. Thaga lakke de agedi ai. Dogon bagonde ekkune. Pedi baksu thai de ai, baksu thai pedi thai. Te aro chair no thai. Te iye ikke sofa set no thai, chair thai ekkune. Te ene pai aro tulani don. Te sekke amolot sekke elo. Te se poredi ekka jeyegoi. Te se poredi manuchchune, sekke manuchchune lega pora no sigan. Te tara honde hi duk ham gurile pai diye. Tara sekke manuchchune onyo hijeni, tarattun eto hissu tenga poije no lage. Te tenga poije no lage bidai battun pele, battun suri bidi paron, sorai suri maj kangera. Te jare jare ton pat. Te ton patoro obab nei, major obab nei, sorai sorai maj elak, ei sinde suri bidi tarattun. Tara uddiccho bana siddur elode. Mane siddur, hono sugor eto hissu bilasita nei. Mane tara tore to luxury bilasita nei, tara sinire sollon. Te se amolo jene jei, ikkunu, toma posa bangal wasok. Te toma posa bangal, toma posa bangal gurinei guri, hi hodo manuchunor? Hattun lagette, chair lage. Chair lager ai. Te chair lager, hattun, sogai lager. Sogai lager, tar alna lager. Hattun ei jinis ole, sekke manuchchune ei building habana no goron. To macche ghor ekkan habana goron, toma puo amol, toma puo amol diya, toma macche amol diya. Te, toma macche amol ano, toma amol dene je, toma amol dene je ikko so. Ekta sofa judi banade ole 30,000 tenga lage. Te ikko iye gotte ole, iye gotte ole iye. Te sekke amolot ek tenga loi bile hoi je, 4 keji nahi 10 keji sol bile ikke nahi hoi ye bile sol pai ai honde de. 8 keji ke sol pai ai. Te ikkunu 1 keji solo tenga olode 40 tenga. Te aje din di manuchunor lega pora de siye de de 1 tenga loi balok dur oi. Hintu ikkunu 1000 tenga guna pore. Lakh tenga guna pore ai. Te 1000 tenga, lakh tenga no degon sekkene. Lakh tenga degon. Te manchunor sei dinno ar ei din nei ar. Lakh tenga. Sei dinno nei ar do, sei dinno nei ar ei din, sei din te. 5 tenga, 6 tenga. Ode. Ekko guru loi, guru loi bejon de. Hodok, 8 tenga, 10 tenga o. Ekko guru le 10 tenga dede. Te ekko lakh bejon de ekko guru sa. Ekko guru, ekko sagol guru dam bechon. Ei, sini tenga tani. Manuchunor monani din din obab pan jor, bejor manuchunor. Loppano bej oi uder. Sahida bejor. Te sahida bejor ete. Sahida bejor, loppan bejor, rak kuttir bejor, teng bari bejor. Te sekken age manuchunor monot sotto jinissan elo. Gurim hole gurim, no gurim hole no gurim. Ut hole ut, boj hole boj, ai hole ai, jai hole ja. Suro sunyo, ikko ar no suno na. Hitte no suno don? Ui lobot purine puri, rak kuttir puri, nito hongare te aro age aro manuchunor moddhe ma babo hoda hitte sunyo, acchon hitte sunyo, lega pora no janon tara. Lega pora no janon, tara olor loi. Te ikkunu IA pass, BA pass, MA pass gotton. Helle bo, helle, iya, idu ebar age ami 15 tarik ekkan gora pangor jeye. Ekkan gora pangor jeye je te somaj seba office-ot sagori gore. Somaj seba office-ot sagori gore, ikkunu te sagori gotte gotte bekkun promotion peyon. Te promotion no pai. Ikko jigun sigon sigon lega pora sige sugoi kormokorta oi ecchon sigune indi ai, iyen gor, indi ja, iyen gor. Buro manjore ham bujadon. Bhante hene sojjo guri pare hore? Osombob hore. Mor puo boyosi, mor nadino boyosi, hamono sauri de resign, resign dongga gore ekkunne. Tara resign de hittei, iyen, ei, sinitte manuchchuno monot ohongarani o bare. Lega pora siginei ohongkar bare. Senottei prottekta manujunot nitto loppon bare, rakkan bare, ohongkaran bare, senottei ei manuchchuno monot no adodon de ar, manuchchune no adodon de ar. E sahidani bejor degodon, sunodon, janibekke dokken, hintu no jane, hintu bedo bidire bidire bej thai. Hintu iye hoi no parong. Te ode, hodar hongor, te aro olode iye bettani ai. Bet manje peri janon, hintu hangetto honodin peri no janon ai. Hangetto peri, hintu hangetto ja ja peri peri obbe, tara te janon. Hintu hangetto je manuchchune peri eccho, mane peri eccho, mane ma bappune de eccho, bottoman projonmo jigun udodon, sigune do tara no babon. Hangetto peri janonde siyen no sigodon. Hitte no sigodon? Loppan bacche de, rakkan bacche de, ohongkaran bacche de, hitte barer? Bhogoban Buddho hoye de. Manuchchuno monot dindi loppan baribo, rak kuttir baribo, ohongkar baribo. Ei, senotte hongotte, upasok upasika lok, senne dinot, je dinun ejer, senne dinot jate tumi no poro para. Sib Chorone jekke bor makke, Aroni rajar dej jate lagot no pang para. Jate Aroni rajar dej, mane dej are jate sini raja. Ikkunu iye dejchani bana raja noi, aran de de. Aran de. Ei senne Sib Chorone bor makke de, Aroni rajar mej mui rak no pang para. Ei senne tumiyo, ei osomoyot, dursomoyot jate ikku muri gele, jate no jani para, sorgot thei paro para, bana punyo, punyo no guri guri, punyo ro muri jeba, moronor pore jate sorgot jei paro para. Senotte, ode. Senne hombe mui, iyar, mui hombe ai. Gele bara bej guri jeinei je hoyong, jidu pele lagot pele se hong. Ei sob somoy dole dale sil paleba, Buddhore soron guri guri theba, jidu mane dan dhormo guribe, aro maje moddhe hiyongot jeba, pindo, iya jara pindo jara pindo doron diba, ek somoy jala bhat dibe, sini monot tuli guri theba, sob somoy Buddhore soron guri guri theba, nitto morono sriti bhabona gora guribe. Jormele mora pore, jormele mora pore, jormele mora pore. Manuj jormele more, jaga jora, ghor bari hissu nejei no pare. Amiyo mori jebong. Ei Buddho Buddho guri theba, moronor pore jene sere sorgot jebar obo. Te sorgot jeinei jei, jokke manuchun gom mon loi ejon doi, dol on doi, Buddho dol desona degi, degon manuchun dugottun mukto on. Ei se somoy jonom loinei loi, jate dugottun mukto oi para pore. Ei te hombe, aro onyo hono hissu monot no dileyo, amar ekko beti bhante, amar ekko nadin bhante, bhante uri jeba agegoi, okto okto ekka idot tuli deba. Okto okto idot tuli de, esani idot tuli dele theleyo, ama bhante umuk jarot agegoi, umuk kutirot agegoi, umuk biharot agegoi, yen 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 guri agegoi. Ei nitto nang. Te yen guri nang nile nile, ei ar hoide benne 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 bile nitto bile punyo oi ai tara. Ei benne bile nitto punyo oi, oi, te mar uguredi bile sat piri, babor uguredi sat piri, dugottun bile mukto on te. Te babor uguredi sat purot, mar uguredi sat purot, dugottun mukto on te. Iyot agi je piyajot, iyot jigun egottor oyon, sat puri egottor ejon no oi. Se jebe ai de. Ejo de, ejo ek piri, di piri, di piri, tin piri, di piri o no olo ejo iyot. Te sitte mui hombe, bekkune jani guri theba de ayon. Ejo dole punyo kormo guribe. Dole dale sil paleba. Ar sob somoi ekkena mui hom, ei jekkene ago, hoj pabi guri theba de ai. Hoj pabi theba, ai dua gori jebe, ei bekkun ittu duma ago, ei abode bode sasi guri guriba, sot ubode sot poramorso didi guriba, Te ekki bala mondo suge duge saji guri deba de ayo. Ei jana iyani guri ago ijebe, ei saji guri jao. Te suge duge saji gora ijebe. Moro gom lagibo do. Moro suk lagibo do de. Ar iyani guri jenok de iye ki, ama pek bek harap noi. Iye Boronga, ibe Boronga, ibe attiyo. Ibe bekkun sekkene iye guri. Te ei bek ar duro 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 an iye noi. Te ei se mui hom, bekkune iyani dhormo loi dole theba de ayo. Jiddur paro dan dhormo guribe. Ei dole dale sil paleba, ar Buddho Buddho guri theba. Ar sob somoi amne mui ekka por, hokko hokko hiyot jeba, hiyot jeba, hiyot paro, hiyot jeba, ek sane sane bad dibe goi. Ei punyo no guriba. Ei punyo no gurile, yualeyo se punyo suge theba, moronor poreyo jidu jara sorgot jei pariba goi. Manuj eleyo dhoni hule, sreshti hule jonom loba goi. Ei dharmik puo, dharmik ji, subaddo puo, subaddo ji, subaddo bhei bon, onugoto puo saba, ene bhei, gom somajje, gom bondhu ene bhei, jidu jero sat suge thei pari. Te iyan jodi jonom loinei suge thei pare para, iyan ekkan mor kamona thelo. 11ta baji jeye, jak tomar bekkuno ei punyo darai jate sugi o para, suge thei paro para. Te ei ar nuo gorot paro borong oyogi, ei nuo goranot jate nirapode thei paro para, nirapode thei paro para, suge thei paro para. Te iyot tene te bek pittiri sugi o para para, Sumita dayo, Susmita dayo, lega pora sigodon sumiyo, MA porikke diye, nije result obo, aro gom result ole gom sagori ekkan pai para, ar Sumitayo, IA porikke result obo, result ole jate university do dugi pare para, te mui do hong senotte, mor ekko bon varsity tun bar olo, bar ole mor ekkan sunam, te mor ekko bon judi, bey ekko judi ekko pele, moro sunam gom lage ai, te gele para, iya ki, gele para Joya sittun bar oine, bar oye para sagori peye. Sagori peye gele para sittun tenga loi, gele para 10,000 tenga dun te tara. Te peye sagori peye ne bina di pare ro. Te ebar aro tenga pade iye te. Te huttun paile de na di pare aro. Sagori peye di pare. Te hulle beton hulle sigun thoi den di ai de. Te ei sinette, sini pele sikke iye oi pare. Te sini oi para. Te unnoti guri paro para, sot debe dane tomare rokka goron para, iyogal suge thago para, porogal suge thago para, hono ekjonor nirban jei paro para, ei ashirbad dinei mo dhormo hodagan iyot thum olo.